No niin, tervist, meiega on täna Mark-Oliver Roosnup ja küsime tuot paar küsimust ka, et Mark, sa just lõid kaks väravat eelmine mäng, et kuidas sul enda tunne on praegu? Tunne on kindlasti väga hea, et uuele nädalale vastu minna uuele mängule sellise emotsiooniga, aga iga mäng hakkab nullist ja peame keskenduma ja need eelmise nädala mängu ja väravad ära unustama ja 100% oleme valmis järgmiseks mänguks. Väga äge, väga õige. Sa oled eelnud mänginud Paides ka, et teil tuleb Paide linnameeskonnaga mäng, et kuidas Paide mänguks valmistab, kuidas sul endal tunne on selline eriline tunne ka? Selles suhtes mingit sellist erilist tunnet eriti ei ole, sest et Paide võistkond on suuresti vahetunud ja peatreener on vahetunud, nii et ma ei oska öelda, kuidas nad valmistuvad selleks, aga ma olen kindel, et meie oleme nendeks valmis ja ma usun, et nemad samamoodi. Väga, väga mõnus. Kuidas Levadia, kuidas terve tiim, kuidas tiimi õhkkond on? Olete mänguks valmis? Jaa, õhkkond on väga hea ja iga päev treenime selleks, et tulla hooaja lõpus sinna esimesele kohale ja oleme igaks mänguks 100% valmis. Ja meeskonna emotsioon on hetkel väga hea. Super, kas on midagi pealtvaatajatele ka? Jaa, tulge kõik kell 7 laupäeval mängu vaatama. Paidega kodus mäng väga oluline, et ootame kõiki staadionile.